Pasar Kebayoran Lama makin kacau aja. Pemalakan di mana-mana. Mbak. Kesianan pedagang semuanya. Cuman Ahmad, Dinda sini, Dinda. Gue perhatiin pasar Kebayoran Lama makin kagak bener gue liat. Begini, lu kan sama orang tua lu dititipin sama gue buat dididik ilmu agama, terutama ilmu bela diri. Ya, pesen gue sama lu, lu harus kendaliin hawa nafsu lu. Semua yang gue kasih sama lu, lu amalin di jalan kebaikan. Terutama sholat di waktu, lu jangan tinggalin. Lu jangan kasar sama orang-orang yang lemah, justru harus lu bantu. Ya, lu ajak tuh orang-orang yang jiban tuh, anak mudanya, lu rekrut semua, lu ajarin dia, biar isi nih negeri kita, kita isi mereka nih buat hal-hal yang baik. Anak muda-mudinya banyak tuh di Gang Jiban tuh, dia punya potensi semua nih. Lu ajarin semua berorganisasi, bersosialisasi, ya, biar dia jadi orang-orang yang benar. Ngerti lo? Lu amalin semuanya yang lu kasih. Coba gue mau lihat lu nih, kemarin gue kasih nih berdua. Gue mau lihat lu berdua. Lu duduk sini. Lu perhatiin abang-abang lu nih. Ayo silakan. Gerakan lu masih kurang lentur, lu masih ada ego lu, emosi lu, lu masih tinggalin di situ. Ya, coba lu Wan, tunjukin Wan. Mat, lu liatin Wan. Gebrakan tadi, lu harus lebih lurus lagi. Ya. Pesan gue tadi, lu mesti banyak latihan, lu masih banyak gue benahi. Ya. Cuma pesan gue tadi tuh, ya, yang lu dapet nih lu jangan macem-macem. Dosanya bukan di dunia aja, di akhirat lu dituntut. Siapa yang ngajarin? Haji Rahman, gue yang dituntut. Ngerti lu? Lu juga Dinda, lu kan gua ajarin juga, biar lu perempuan lu harus punya buat jaga diri. Ya, bukan begituan. Ini semua dengerin. Semua ilmu tergantung kita, bawanya mau kemana. Kalau kita jalanin yang benar, insya Allah Allah ridho. Kalau kita jalanin yang ini hancur. Tuh lu dengerin. Ya, sekarang udah sore, kita masuk ke dalam. Ya, mesti banyak yang gue kasih lagi tuh. Ilmu pang gue kasih, lu belum kasih. Ya, ayo ke dalam dah. Bang Mandor, perjalanan kita masih jauh, ya. Oh, masih 2 jam habis, Bang. Ya. Bang Mail. Abang gitu. Masih kenal? Hei, Ah, siapa yang nggak kenalin lo, Codek? Wah, berarti masih kenalin gua. Wah, pantai, kawan lama. Ah, sehat. Lo gimana? Ah, Oh, jadi yang dari tadi ngintilin gue di belakang lo yang lo pada gua, Bang. Ah, Gua kenalin lu. Masih gua kenalin lu, Bang. Gua kata siapa ngintilin gue di belakang? Bongkar nih kawan abang. Gua makin lebar aja lo. Terus, Kita di sini berempat. Bang. Masih kenal kok. Bang, Ini anak baru nih roman-roman ini. Masih anak baru. Siapa? Abang ini ya dulu. Oh, Bang Mail. Ini Ya. orangnya. Oh, beda. Lah, beda dari mana? Itu mukanya. Bang, Agak kendor Ah, gitu ya. Muka gua rusak lantaran gua di dalam penjara. Oh, di dalam duit. Tapi sekarang gua udah enak. Pantesan pakaian beda. Celananya bagus, Bang. Iya, Mohon maaf nih rombongan abang, waktu abang di penjara kita berempat kagak pernah nengok, kenapa? Bisa dikatakan kalau kita nengok, kita bakalan mendem bareng-bareng, Bang. Kan gua udah pesen sama lo pada. Waktu gua di penjara, jangan lo tengokin gua, lo anggap gua mati. Sebab kenapa? Gua nggak mau lu pada bang kebawa-bawa. Bener, Bang. Biar begitu, biar bagaimana? Ini semua masih solid sama abang, nungguin abang sampai abang keluar, Bang. Nungguin abang sampai keluar. Jadi lu masih nungguin gua sampai keluar. Iya, Bang. Tapi kalau buat balik lagi ke tempat dulu, gua nggak tahu. Maksud abang bagaimana? Gua nggak bakalan balik lagi ke tempat dulu, Bang. Abang kagak bakalan mimpin lagi yang namanya gerombolan abang. Bukan gua nggak mau mimpin. Ibarat kata orang yang tadinya jalannya belok, gua pengen lurus. Abang pengen lempeng. Iya. Abang jangan sembarangan ngomong, Bang. Bisa dikatakan nih yang bikin saya minder. Abang saya minder itu gara-gara abang. Karena abang. Dulu gua belum tahu mana yang baik, mana yang benar. Nah, makanya sekarang lo lihat apa yang gue pakai, apa yang gue kenakan. Oh, jadi abang sekarang udah balik lagi ke masyarakat. Nah, gue udah diterima sama masyarakat orang-orang Kebayoran Lama. Setelah abang udah ngejeblosin kita kayak Hei, Bang, kapan gue pada ngejeblosin dulu pada? Kalau bukan abang yang ngajarin kita ngerampok ke begal, kagak bakalan nantinya kita jadi gerombolan begini. Betul, Bang. Karena abang semuanya kendor. Iya. Nah, tenang aja, Pak. Ini Romani urusan antara bekas pimpinan sama anak buah. Roman-romannya nih, orang-orang pengen ngajak gua lagi balik ke tempat dulu. Nggak pakai ikut campur. Udah jelas gue ikut campur karena ini dia mandor, ini bukan gue tahu. Lu tahu apa yang dikatakan mandor itu benar, ini ada baiknya. Lu kembali ke masyarakat, bekerja kepada mandor gua. Eh, kagak gampang. Yang namanya orang udah bekas belangsak, bekas jadi orang mantan preman begini kagak gampang gua balik lagi ke masyarakat. Eh, bisa kan. Kalau emang ada niat, lu pasti bisa ada jalan. Iya, ada, iya pasti ada. Ada jalannya. Kagak gampang, Bang, gua kita orang yang udah banyak matiin orang. Pasti di mata masyarakat nih, orang gembong maling. Apalagi gua 10 tahun gua di dalam. Gua cuma buat ngeranin lu pada. Gua yang ngejalan apa gua? Eh, Bang, lu pakai ngungkit. Bukan masalah ngungkit. Kita di sini bukan mau diceramain, Bang. Udah tahu ada lobang. Udah, mendingan abang semua minggir biar juragan saya lewat. Eh, nggak nanti dia yang tahu. Ya, Kedatangan gua sopan. Tapi lu berkhotbah depan gua. Gua bukan berkhotbah, gua cuma mengajak lu kembali ke masyarakat. Nggak ada salahnya lu bertobat. Nggak habis. Ngikrak nih. Kalau lama tapi. Ya, Abang mau lagi pimpin kita apa kagak? Kalau gua kata kagak, gua mau dikata apa? Begini, Bang, abang udah banyak yang namanya bikin susah kita, Bang. Betul, Bang. Abang kudu balik, kalau kagak balik, runyam urusan, Bang. Oh, jadi lo berempat mengancam gua. Maksa, Eh, gua nggak bakalan abang takut. kagak bakal balik. Iya. Kalau abang kagak bakal balik, abang kudu mati di tangan kita bareng-bareng, Bang. Oh, jadi lo ngajak perang di sini sama gua. Bukan lagi perang, Bang. Eh, lo tahu siapa gua? Habis. Bang, lebih baik abang ikut aja. Jadi abang kagak mau nih, Bang? Kagak bakalan gua. Benar kagak mau? Terpaksa, Bang. Gua pakai kelas. Oh, sono pinggir, sono. Pinggir, sono, pinggir. Juragan bawa gerombolan kawannya. Juragan! Tuh kan, ayo deh kita ikut aja. Ayo cepetan. Kita ikut ke pasar aja. Jangan Pak, cuma ke pasar. Habis mana? Mendingan dia punya anak. Enggak ada salahnya kamu ke lapor juga sama anaknya biar dia tahu dia jadi ini. Oh, mendingan kita langsung ke tempatnya. Ayo, lagi gue. Lagi gue. Mendingan kita urus aja nih mayatnya. Ya diem langsung loh. Habis.